Ima suwa mallulla maqilla mataqllatanchikpa awqankichik wawqillanakuna kaynata chaykamuchkanchik. Rimariyninchik nisqan programanchikqa kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama wawqillakuna pallaykuna. Chaynaqa riki chaynaqa kaqariki kay a ver programallanchik chaykamullanña wasillaykiman llaqtallaykiman. Maypitaq riki este, a ver kaypi cambiaykusunchik. Ah, invitación, a ver un ratito, vamos a cambiar esto. Bien, wawqillakuna pallaykuna willakuyriki awikunan kachkanchik 1 de noviembre, mamallay, mama noviembre killaña o killachallaña napaq kay diciembre killa iripukunqa wata achuchalla. Bueno, wawqillakuna pallaykuna chayna ripuchkan kunan riki oh, fiesta de Todos los Santos, oh, paqarin riki fiesta de los muertos, nirkutaq runakuna visita llaqtakunapi kachkan actividades, comunidad de Paqcha y este y Alparjuna chay apakunqa fiesta paqarin, fiesta y deporte más que nada, diferentes actividades, bueno, wawqillaykuna pallaykuna qamkuna riki illayta munaspaqa illakullaychik rikaw. Ah, bien, kunan riki kay yape nisqanman plin nisqanman rimarisunchik hasta rikaw kaynata yachachimurqaykichikña wawqillaykuna pallaykuna. Ah, imayna, a ver, tenemos volumen, a ver, volumenchu kachkan manachu. A ver, vamos a ver si tenemos alguna dificultad en volumen. Ah, imaynataq kay, a ver, uyarikuchkan normal. No sé, wawqillaykuna pallaykuna. No estamos pudiendo monitorear. Bueno, ay, allinllacha rigu kakullachkan. Entonces nichkarqanchik riki kay aplicativos nisqanmanta bancomanta rimasun yachasqanchik hina qayninpa punchaw Interbank nisqanta riki aw apagaramusqaku aw porque chaypi ka chay hacker nisqan suwarusqa riki aw pero chayqa mana riki qayninpallachu kasqa sino yaq iskay semanañas chaynata gerente general de Interbank willakun. Iskay semanaña riki chay hacker yaykuruspan ñam suwaruykichikña base de datos nisqanta, pagawaychik qullqita nispas qullqita mañakusqan, chay mana publicasqachu, manas kasusqachu gerente general hinaspa nisqa riki este qamqa seguramente kachkanki trabajador de algún banco, kay bancopi seguramente trabajaniyku kachkanki, como yachanki clavekunata hinaspayki riki hurqurunki chay datos nisqankunata kay banconchikmanta hinas chaywan qamqa kay qullqita mañawachkan nispa porque achka chanin qullqita riki mañasqa wawqillaykuna pallaykuna. Riqsiusaykikum ñam policía yachanña hapirusaykiku nispa mana riki kasusqachu ñuqaqa hackermi kani nispa de frentita nisqa rikaw ñuqaqa hackermi kani sistemaykimanmi yaykuruni chaymantam lliw suwarukuni datos nisqankunata manachu pagawanki hinaptinqa publicarusaqmi nispa riki ninman kasqa riki hinaptinsi pedazo pedazochata riki qusqa kaq may prueba a ver sichum chayna kaptikiqa nispa hinaptin cierto pruebata qusqa rikaw sutikunata clavekunata huk iskaypata rikaw. Ah, chaytaqa riki como eres trabajador seguramente kanki trabajador o ex trabajador chay fotokunata tomaruranki hinaspaykim chayta rurachkanki seguramente kay bancopi kachkanki o llamkapakuchkankipas a ver te estamos investigando nispa riki mana kasusqakuchu. Chaymantaqa riki chay tanto qullqita mañayaq mañarqa hinaptin riki mana kasusqachu chaymantaqa chay hacker riki publicaytaña qallakaykamun riki qayninpa punchaw riki WhatsApp nisqanpi, redes sociales nisqanpi, paginakunapi rikaw. Mayqinpiya chay publicamurqapas, pero nima publicasqa rikaw. Y chayta riki musyaqninkuna justamente publicamurqaku, ari ban Interbantam intervenirunku nispa. Entonces, como publicaramurqaku chay datoskunata nati Interbank ahí mismo apagarurqa sistemakunata rikaw. Ama chaywan chay clavichawan huk runakuna yaykuspan ama chay clientekunapata nanunanpaq rikaw, qullqichanta hurqurapunanpaq rikaw, porque nisunchikyá qam yacharuwaq hukaqnin runapata claventa, sutinta, porque chaypi publicasqa imakunata sutinta, claventa, chayñataq riki número banco, cantidad, chay principal datukunallata rikaw, chayta riki hurqurusqa hinaspa riki chay chaywan riki chay qullqita mañakunman karqa riki chay hacker wawqillaykuna pallaykuna. Fin chaykunata justo publicaramurqa hinaptin riki hayninpa apagaramurqa riki kaynata kay Interbank nisqanta sucursalkunata amaña chay aplicativos como Yape, no, Plin, Plin, como iPlin chaykuna amaña funcionananpaq riki, aw, porque chayninta como riqsiruspaqa riki qam ñuqapata riqsiwaq o ñuqa qampata riqsiymi hinaspaqa riki hurqurapuykiman qullqichaykita riki, aw, o pipas hurqurapusunkiman ama chay pasakunanpaq riki kay banco wichqaramurqa chaynapim yaqa huk punchaw riki mana sistema funcionakullarqachu wawqillaykuna pallaykuna. Tin publicación karqa bancomanta suwarunku llapa datukunata, mana chay punchaw suwarakuq, chay nichkanchik yaqa iskay semana masñas riki chay problemaqa hamusqa wawqillaykuna pallaykuna ya. Hinaptin hayninpaqqa riki ya publicaramuptinña bancopas ciertomiki hacker kasqa nispan riki sistemakunata apagayta qallaykurqa. Hinaptin riki manaña funcionarqañachu principalmente kay narikao kay sistema bancarioqa normal funcionarqa, sino mana funcionarqachu kay sistema banca por internet y chaynataq chay aplicativos Plin chaykuna mana funcionarqachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nin gerente general del banco. Chay depósitokunaqa protegisqam kachkan, manam pipas maypas pipatapas mayqinpatapas qullqintaqa kuyuchinchu, pero ichaqa datos nisqankunatam chaytam suwararqanchik, qullqitaqa manam huk soltapas pipas maypas kuyuchirqachu banconchikmantaqa nispa, porque kamas chay pasakuptillan ahí mismo ri cuenta tukuspanku manaraqpas suwayta qallaykuchkaptinku riki apagarurqaku sistemakunata, hinaptin riki chay chaynapi mana suway karqachu nitaq chay hackerpas suwarqataqchu riki, simplemente chay datos nisqallanta riki suwarunman kasqa hinaspa chayta riki rantikuyta munasqa riki, rantikusaq pimanpas maymanpas munaqman kay datoskunata, claro nichkaykichikñam niki puntakunatapas siempre el caso de Facebook, por ejemplo, redes sociales chay datoskunam cuestakun. Ñuqanchik gratis datonchikkunata riki sutinchikta, maypi kasqanchik tukuyta riki mañawasqanchikta escribikunanchik mañawasqanchikta quykullanchik riki, churay escribiykunchik. Chaytañataq paykuna utilizan riki rantikunankupaq riki. Entonces chayna pasakurqa igual kay bancomanta hurqurunqa, bancota manta riki chay hurqusqan munachikusqa chay hacker pipas maypas rantimunaqman ya kaqay clientekunapa daton kachkan ya maypi chaypi kasqanpas, principalmente Limapi chay pitukukunapa chay datonkunas masqa riki chaypi nas qawachisqa kanman karqa riki, mana ñuqanchik wakcha wakchapaqqa riki mana riki, apenas centavochakunapas quizá qullqinchik kanman, mientras chay Limapi chay pitukukunapaqa riki qullqiqa riki waranqanpi, wara waranqanpi qullqinku bancopi, incluso cuentas, chayñataq riki quizás prestakurqakupas tanto qullqi chaykuna riki, chay datukuna riki suwasqa karqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces chaynam pasakururqa kay caso de Interbank. Entonces yachanchikña riki imaynanpim chay Plin chaynataq wakin aplicativos como banca por internet nisqan riki mana funcionarqachu hayninpa punchaw riki, tinqa mana de un momento otrochu chayaq karqa, mana chay punchaw, sino unayña hamurqa, sino que chay hacker riki chayraq hayninpa punchaw publicarurqa riki chay llapa suwasqan chay datos nisqankunata riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynapi riki banco riki mana funcionarqachu. Pero mana chaynallachu riki, mana chayllachu, astawanqa riki mana tarichkankuchu chay hacker nisqanta, maskachkanku maylawmantaya chaylawmantaya chay datoskunata rantikururqachu, imaynaya, bueno, mana riki yachakunchu mastaqa riki wawqillaykuna panillaykuna riki. Entonces chaynan kay asunto kachkan kay Interbankmanta. Incluso chaqa nichkanchikña Indecopis investiganqa riki, porque Defensoría del Pueblo, Defensoría del Pueblo chay riki wawqillaykuna pallaykuna mañaykun Indecopita investigananpaq, chaynañataq riki Fiscaliapas investigachkan, Sociedad Bancapas investigachkan, posiblemente bancota castiganqaku riki chay Interbanta multanqaku mana riki chaykunata willakuspa solucionasqanrayku riki chay datoskuna suwarachikusqanmanta riki. Pero chay hackerkunaq chay suwakunaya riki, chay especial riki sistemallanta chay mana pipas librechu chaymantaqa riki. Celularnikim yaykuruspapas chaytaqa datoykunataqa suwarukunmanku riki. Entonces chaynakuna wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan riki. Pero mana kay Yape Interbank chayllawanchu, incluso kay Yape igual Plin nichkanchik, Plin Interbank, Plin mana Yapechu, sino Plin. Incluso kay Yape igual problemayuq siempre, haynipakunapas igual mana funcionarqachu, qayna punchawpapas chayna apagakururqa, en fin, chaymi nichkarqaku riki kay aplicativos ari chayna problemayuqma siempre, como sisteman sistemaqa riki puro computación, puro clave, hinaptin chay clavichankuna chay hackerkunaqa riki maskaspanku, taqwichakuspanku, hayparuspanku yaykurqarinku, taqwichakurunku, riki suwakunku. Hasta seguro, seguro chayna chay blockchain nisqan ninku, chaytapas yaykunku chay hackerkunaqa, porque riqsinku riki. Chayllapi ocupakunku chay runakunaqa riki. Chayna casopi, chaymi chay profesión nin chay hackerkunapaq, wawqillaykuna pallaykuna, chaymi profesión nin nichkanchik riki, wawqillaykuna panillaykuna. Entonces, a ver, chay banca por internet nisqanmanta tukupanchik rimayta chayllapi riki. Chaynata riki kay Banco de la Nación pas amenazakamuchkan parowan wawqillaykuna pallaykuna. Tenqa Banco de la Nación trabajaqkunas kay lunes punchawta parota ruranqaku, porque paykunapas igual mañakuchkanku riki yapawachunku qullqita, bancoq kunanqa ganachkanmi, ñuqaykuqa bancopaq llamkaniku, bancota ganachiniku, chay qullqita yapawachunku, nada nadachata pagawanku, mana haypanñachu, costo de vida, kayna nispas kay nariki lunes punchawta mana posiblemente Banco de la Nación atendinqachu wawqillaykuna pallaykuna por este paro de trabajadores del Banco de la Nación kasqanrayku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, asegurakuykuychik kunan paqarin cajerokunamanta qullqichata necesitaspa hurquchaykuychik, porque lunes punchawtam posiblemente mana atendinqachu. Aunque quizás Banco de la Nación contingencia ruraspa huk iskayta contratanqa externokunata ninku riki chay banco atendiykunanpaq, pero manataq faciltachu facilchu paykunapaq riki pitapas maytapas contrataykusqa atendi nispa niy riki. Pero posiblemente contingencia nisqankunata sedekunapi riki ruwanqaku wawqillaykuna pallaykuna, mana riki paykuna chay trabajonkuta dejarunqachu, aunque sea hukllapas iskayllapas ima ninmi atención restringida ninku riki, chaynallapas posiblemente kanqa riki. Llapachallanchu chay bancopi llamkaqkuna parunqaku, bueno, mayqin sectorkunaya chay bancopipas kachkanmi cajeros, kachkanmi administrativo, kachkanmi personal limpio, achkami llamkanku bancopipas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, Banco de la Nación pi llamkaqkuna wawqillaykuna pallaykuna parunqaku lunes punchawta, lunes 4 de noviembre, kaqay nichkan huelga de personal Banco de la Nación. Anuncian esta medida de asociación de Banco de la Nación nisqan riki kay RPP nisqanman chay entrevista kaykun chaypi kachkan riki chay entrevista completo riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces kayqa mana riki yanqa rimayñachu astawanqa chiqap riki chiqap ña riki willasqaña ña anunciasqaña ña este incluso ñuqanchikkunapas yachananchik chay yanqañataq riki lunes y justamente kunan kay punchawkunapi más trabajo riki sueldo cobray principalmente rikaw banco riki pagan hasta kunan punchawkamaqa, a pesar de que uñan punchaw Todos los Santos seguramente mediodiakama pagachaykurqaku, llamkachaykurqaku, kunan sueldokuna pagaymi kaw. Kay fichakunapimi que paganku rikaw y mana chaynachu sino recibokuna pagaypi. Entonces kay killa tukuy y killa qallariymi achka trabajo bancopaqqa riki wawqillaykuna pallaykuna, principalmente sueldo pagay, chayta riki mana riki qunqanachu sino yachananchik rikaw, porque ima killapitaq pagan, sapa killa tukuymi wawqillaykuna pallaykuna rikaw o sapa killa qallariy rikaw. Chayna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna banco, así que tomen sus previsiones, yanqañataq qullqimanta hakay kacharuwaq rikaw, más bien hurquchakaykamuña, hurquchakaykamuña necesitaspayki huk iskay centavota rikaw, porque paro piqa riki mana llamkaptin qunqayta manapas cajerokunapas funcionamanqachu, a veces cajerokunatapas rina banco ukumantami administramunku rikaw, ima falla kaptinpas. Bueno, chayna pasakuchkan riki kay Perú llaqtanchikpa van este parokuna, huelgakuna yaqa llapan sectormanta rikaw, kunan hasta bancoyuqkunapas paronqaku. Ay, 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 wawqichallay panichallay, hasta bancoyuqkunapas paralizanqaku. Trabajaqkunaya mana dueñochu rikaw. Entonces hay que tomar las previsiones ninchik misti rimaypi rika, previsión nisqanta riki hapirinanchik chay qunqayta riki. Confianza riki lunesta cobraramusaq nispayki pasaymachkanki, lunesqa manapas kanqachu. Atención restringida, quizá atendita atendenqa, pero restringidamente riki ninku rika, o limitado ninkutaq, chayna kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari kay programallanchikpi, mastaqa kay política nisqanmanña yaykurunchik wawqillaykuna pallaykuna, kay politiconchikkunapa huchanpimi rikaw. Paykunam kay willakuyman riki tanqaykullawanchik, mana munaqta mana munaqta riki, porque paykunata riqsinanchik riki, kaypi imam kaqta paykunamanta riki rimananchik, hinaspa riqsinanchik imakuna ruwasqankuta, pikunam chay ruraqkuna, entonces chaykunata chayna runakunata amaña riki akllananchikpa riki kay hamuq kay hamuq eleccionpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya, porque ñuqanchikpim riki makinchikpim paykuna akllay riki. Akllaruptinchik, claro, elección punchawqa votaway kayna ruegakusparaq, comadre, compadre, paisano, ñuqapas kani qamina nisparaqmi riki, pero chaymantaqa imata pasakurunqa. Yaykurunqa hinaspaqa qammi akllawaranki kunan aguantaway niq hinaña wawqillaykuna pallaykuna dueñokuykunku riki kay nata riki kay sistema de este sistema o poder del Estado nisunchik, o sistema, el poder de chayta hapikuykun paykunaqa wawqillaykuna pallaykuna, kaqakunapas kay congresistakuna chayta nichkan, ñuqaykum llaqta representanteqa kaniku, llaqtaqa manam akllaqllam llaqtaqa ña akllaruwankuña ya kunan makiykupi nispam kunan munasqankuta rurakuchkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, si tenemos aquí un audio, a ver qué dice este audio. Todo aquel que convoque a una paralización en los días donde se realice el foro APEC es un traidor a los intereses de la patria. De moral querer acusar al peruano, decirle traicionamos nuestra patria si es que salimos a protestar el día que está la APEC. Ustedes son los que nos traicionan todos los días, no hacer absolutamente nada. Ustedes, el Estado, ustedes, el gobierno, ustedes, Dina, ustedes, tu ministro, tu vocero, todos son los que nos traicionan diariamente. Así que no vengan a decirnos que en traición a la patria se pueden ir a la Recalcada. Y dejen de picar al pueblo. Lo que único que hace es tratar de encender una mecha bien complicada para ustedes, ojo. ¿Ah? Claro, claro, wawqillaykuna pallaykuna. Captan al ministro de Dina y el Congreso. Gobierno, este, niwachkanchik paro ruwaqkunaqa, gobierno contra lluqsiqkunaqa, kay APEC punchaw paro ruwaqkunaqa, traidores a la patria. Chaykunamantapas rimarisun masta riki wawqillaykuna pallaykuna. Mama Patricia Chirinos, congresista de la República, paymi riki yaqa sapa punchaw Castillo presidente kaptinqa vacanciamanta rimakuq rikaw mana samaykuspa hasta sueñoyninpipas chayllamantañachus rimakuqpas rikaw chaynata nirqan chay punchakunapi kay programanchikpi rikaw y kunanñataq pay riki kunankama nisunchik kay punchakuna protegerqa riki mama Boluarteta riki pero kunan amirunña incluso manaña chaynapi chay partidonpi kayta munanñachu imaya pasachkan rikaw hinaspan karunchakuran karunchakurunña chay Avanza Paismanta qayninpa renunciakurun y kunanqa kay bancadamantapas renunciakunqañas kay mama Patricia Chirinos nichkan riki anunció que en los próximos meses renunciará a la bancada de Avanza País. Hinaspaqa renunciakuspaqa mayqin bancadamanña rinqa bancada Fujimorismo porque bancada yanqa sutillanmi kaw y Avanza País kaspa Renovación kaspa ima sutiyuq kaspa yanqa sutillan wawqillakuna. Pay nichkanña claro y claroyta seguramente Fujimorista masinkuna kaynata rimaptin riki chiqnimachkankuña paytapas kikillan riki aw chiqnichikun. Hinaspa kunanqa ña mama Boluartepa contranpiña nichkan riki kaypiqa gobiernachkan huk Boluarte, manam Dina Boluartechu gobernachkanqa sino Nicanormi gobernachkanqa porque chay mama Boluarteqa total incapaz manam yachanchu ni rimayta manam yachanchu ni maypi chaypi sayasqantapas nin wawqillaykuna paykuna chaychiki tikranpakunata imatapas rimakun rikaw nirqanchik Castillomanta rikaw rimaqku Castillomanta llapa prensa tukuyta riki sonso upa chakra runa chakra profesor tukuy niqku rikaw kunanqa mama Boluartemanta mana chaykunata ninkuñachu pero kaqaya hina aliadan nisunchik aliada ninku rikaw chay paywan rimakuykuspa kuskanchakuykuspa imapas ruwakusqanwan ancha aliada rikaw entonces aliadan rikaw kay mama Chirinos hapiqnin kunanqa contranpiña rikurirun hinas claro y claroyta nichkan payqa yachasqanta rimachkan rikaw manam kaypiqa ari kaypi gobiernan huk Boluarte pero manam mama Dina Boluartechu sino hermanonmi hermanonmi nin kaynata ruray waknata ruray kaynata hasta hermanonsi ministrokunatapas churan y kay ministrokuna mana llapachan kay Boluartepa churasqanchu sino rakinarun riki tawa ministerio Fujimorismopa kimsa ministerio Avanza Paispa kimsa ministerio Renovacionpa chayna lliw llapa bancadakuna ministeriota riki rakinakurunku rikaw y mama Boluarteqa apaqa ministronkunaqa huk iskaychallaña rikaw entonces kasuspan riki porque ninkutaq riki manachu munanki vacanciarusayki chayna chay ministeriokunata rakinakuy chaymi chay ministrokuna kachkan ministros incapaz wawqillaykuna pallaykuna mana riki kay seguridad ciudadana nisqallantapas atichkankuchu paykuna llaqta runa protegita mana chay legislación nisqankunapas allintachu ruwachkan sino munasqankuta ruwakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna total total ministrokuna total incapaz wawqillaykuna pallaykuna mana terminonpichu riki gobiernanku kay Perú llaqtanchikta nitaq nanachikunkuchu. Entonces ya nichkanña incluso kay mama Patricia Chirinos ñam incluso presentanña vacanciata qaynin presentan chaymantachus chay problema qallakuykun qayninpa nirqaña vacanciatam presentasaqña nispa y chaymantaqa rimay karqa karunchakuchkanmi Avanza Paismanta nispa pero hinallam bancadapi kanqa nispa chaymantaqa kay ultimopi masta rimaykun kay tayta Nicanormanta Nicanormi gobiernan manam Boluartechu ari manam Dina Boluartechu si ari huk Boluartema gobiernan pero manam Dinachu nispa riki rimarirqa y chaymantaqa kamaslla anunciaykun manam Avanza Paismantapas anchurikusaqñam kunanqa nispa ñataq riki wawqillaykuna pallaykuna ves. Entonces ya incluso ña rimapakuy kachkanña kayna rimachkas rimachkaspa masta puquchinqaku riki kikinku pura riki kaytaqa ruwachkanku kikinku pura ñawinkuta hurqunakuchkanku chayna nirqanchik tupachispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaqaya kaqaya kikillanku aysanakuchkanku allinmi allinmi ñuqanchikpaqqa mas favorninchikpaq wawqillaykuna pallaykuna mana mana riki llaqtataqa kasukacharqa karqakuchu kikinku llapachanku kuskanchakuykuspanku pero kaqaya wawqillaykuna pallaykuna. Kaqayriku wawqillaykuna pallaykuna este kikinku pura kunanqa denuncianakuchkanku, rimachkanku. Y chaynapi riki prensankupas ña rimakachanña kaykunamanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Además chay política nisqanmanta rimariptinchik wawqichallaykuna panchallaykuna kay tropas extranjeras nisqanta riki manaña gobierno atinñachu imayna haykayna kay nakuna kay delincuencia chay sicariato asesinato chaykunata manaña atinkuñachu imayna haykayna rurayta hinaspapas parokunata anunciaykunku rikaw parokunata anunciaykunku llapa transportistakuna parosunmi hinaptinriki hasta chaymiki kay gobierno nichkan chay kunan uyarichkanchik rikaw que hace paro este es un traidor a la patria nichkan anchayqa riki vocero del Palacio Gobierno. Pero según rimasqankuman hina manas existinchu chay puesto, no hay un vocero wawqillakuna, no, no existe ese cargo nichkan, mana kanchu chay cargo. Entonces, kan cargo de premier, kan cargo de secretaría, kan cargo riki hukuna, pero mana existinchu cargo de vocero. Kaypi qhawarichkanchik, kay runam chay rimaq kachkan rikaw. El que hace paro es un traidor. A ver, repetiykusunchik chay rimasqanta. Maypim kachkarqa. Ay, esto creo que es, o esto creo que es. ¿Dónde está? Ah, a ver, a ver. A ver, a ver si. General, acá, señor, usted puede derecho. Ah, ya, esto es otra cosa. Maytaq chay paro ruraqkunaqa. Ah, esto es. A ver, ahora sí vamos a escuchar. Uyarisunchik puesto, may volumen. Todo aquel que convoque a una paralización en los días donde se realice el foro APEC es un traidor a los intereses de la patria. Ah, chay rimaqpim kay kay chawpipi kachkan, kay kay runamiki. Ah, paymi rimachkan. Ah, pero paymi chay traidor qhari wawqillaykuna palaykuna. Mana ñuqachu nini wakiqkunapas nichkanku, paymi chay Freddy Hinojosa, ahí está, chupamedias adulón, que funge de vocero presidencial, pero no existe ese cargo. Mana chay cargo existinchu, vocero de presidencial. No hay vocero de bancadas anchaymi existen. Congreso kan vocerokuna. Único vocero kaynapi kay gobiernopiqa premier, tayta premier Adrianzen paymi susiqa como premier rimanan. Mana existinchu cargo, así que Contraloría imatam ruran, Contraloría qayachkankuña, y ñuqapas kaymanta qayani kaq nichkan Contraloría chay investigachun kay Freddy Hinojosata, no existe ese cargo, no tenga ima ima sueldotataq chay tayta Freddy Hinojosa ganan, a ver, ima sueldotataq. Según kay publicaykaramunku, chay publicación hina nichkan, los traidores son los gobiernos. Es cierto, wawqillaykuna pallaykuna. Kaq nichkan que los gremios de transportistas ninrikaw, los traidores del Estado, ellos porque traicionan el voto popular. Kaymanta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna, sichum llaqta reclamanqa derechonta nichkaraniña pasaq programakunapi, hinaptin chay llaqta reclama llaqta chay derechon reclamaqa amaña mas wañuchiwasunñachu kay llapa delincuentes suwakuna chay reclamayqa kunanqa delitoña rikurirun. Pero huk suwa suwakunqa asaltanqa anchaykuna isusaq mana. Chaqay huk estadística nisqanta wak norte lawmanta Trujillo lawmanta rikurichimunku hinaspa riki nin. Sapa killa o nisunchik kay hamuq kay kay watapi nisunchik kay watapi más de 8000 runakunata hapirun policía chay delincuencia delincuentekunataya chay delincuencia ruwaqkunata suwakuqkunata asaltaq wañuchiq ya 8000 personas chay 8000 manta 7000 ta kachaykunku y 1000 chayna waranqallataña procesachkanku. Hinaptinqa, a ver, policía hapichka hinaptinqa may maypitaq chay suwakuna, asaltaqkuna, chay cobra cupo wañuchiqkuna kachariykachkan. Fiscaliapi icha kay poder judicial nisqan juezkunachu icha iskayninkuchu. O sea, policía hapirun 8000 personas, 8000ta. 7000ta kachayku y waranqallaña kachkan, ni siquiera la mitad. Entonces chaymi chay llapachanku lluqsikurunku, hinaspa hinalla chay asalto, hinalla chay cobro cupo, hinalla wañuchinaku, hinalla celular ruway, hinalla riki wawqillaykuna pallaykuna. Más bien tikranpa kanman rikaw, chay 8000manta 7000 watuchasqa kanman y waranqañataq rikaw por falta de prueba imakunapas siempre kachkan rikaw, chaykunawan quizás hawapi kachkanmanku rikaw, chaynapis tupanman. Entonces Limapipas chaynallam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente 10000ta hapirunku, chay 10000mantaqa yaqa llapanta kachaykunku, 500 o waranqallawanña quedarunku riki, hinaptin chay wakiqkunaqa normal. Reincidente ninku riki, chay huk rimay kan reincidente. Entonces hapirunku suwakusqanmanta, uchku wasiman aparunku, juezchu fiscalchu mayqinña kachaykamun, pagaruspa lluqsikaramun, kaqlla suwakun. Hapirunku, apaykunku, kachaykamunku, hapirunku, kachaykamunku, chayna wawqillaykuna, ya es un círculo vicioso ninkuña chay misti rimaypi, hinatin manaña tukuriq rikaw. Hina chay runallata hapirunku, kachaykamunku, ñata hapirunku, kachaykamunku, ñata hapirunku, kachaykamunku, hinatin chay runaqa ñaqa wasinman hinaña carcelmanqa rin. Iskay kimsa punchaw sumaq mikuchisqa, sumaq kamachapiraq puñuykachinku. Hinaspaq ya ripuchakuy nispa kachaykamunku. Kaqlla suwakaramun, chay punchawllaman kaqlla ñataq yaparunku, aparamunku, ñataq yapatawan hapiramunku. Entonces haykapima chay asaltos, sicariatos, tukuy chay mana allin ruraykunaqa tukunqaqa, manaya nuncapas wawqillaykuna pallaykuna. Hapinmanku chaytaq paqwaytaña watarunmanku, hinaptin chay susiqa riki ya watasqaqa imatañam ruranqa. Pero ninkutaq astawan cárcel ukumanta masta llamkamunku nispataq rikaw. Ahí está, de vuelta kay mama Patricia Chirinosmanta rimaspa kay hanapi ña nirqanchikña rikaqa kaypi nichkanchik kay Patricia Chirinos nin rikaw kaypiqa Boluartem gobiernan pero mana Dinachu astawanqa Nicanormi porque mama Dinaqa es incapaz, manam yachanchu maypim tiyasqantapas. Chaymi riki pay nichkan ya Dina es un cadáver político. Revisaremos nichkan, mana revisaré nichkanchu, revisaremos después de APEC. APEC apakuchun anchay qipantaña revisaykusaqku chay vacanciata. Ah, kaqay nichkan, revisaremos la vacancia después de APEC. APEC kamaya aguantaykuchun porque hay cercallaña cambiawtinchikqa riki chay llapa acuerdokuna, parlaykuna, coordinación chaykunamiki yanqachakurunqa nispa riki. Oh, claro, cercallañam kachkan chunka punchawllaña más bien riki wakin empresariokunaqa quizá Limaman hamuchkanñapas rikaw chay APEC huñunakuyman wawqillaykuna palaykuna. Está claro y claro wawqichallay panichallay kay gobiernomanta kikinku pura kay ña tratanakuchkankuña riki imam kaqta riki manaña protegenakuyta atinkuñachu riki ahorita. Caso de Vladimir Cerrón. Vladimir Cerrón riki tarikurqa chay Mykonos nisqanpi Limapi chaymantaq chaypitaq protegesqa karqa kay ejército cubano nisqan chayqa unayña chay rimayqa. Pero chaymantaq rirqa mama Boluarte Vladimirta yanapaqchu icha chay cubanokunawan parlaqchu reunión algo privado, secreto, más peligroso karqa. Imaynay karqa pasao porque ña Boluarte según Canal 4 pa nisqanman hina, chay Canal 4, Cuarto Poder chay riki entrevistata hurqurusqa, pero entrevista escrito, mana verbalchu, mana kay simiwanchu o audio videowanchu, sino nawan letrawan, chay letrataq quizá hukpas falsificaramunpas rikaw y chayna kikinpachu imaynapi chaypi nisqanman hinaqa manam ñuqataqa yanapawarqachu kay gobiernoqa kay napa nisqanpi Patricia Chirinospa nisqanpi hinapas ya es un cadáver político imaynaman chaywanqa chaqrukusaqqa ñuqaqa kani izquierdista, neto izquierdista, ñuqariqa pakarayakuchkani. Ñuqa rikuriykamuyman justiciaman, pero yachasqanchik kay justicia politizadom kachkan. Chiqap justicia kanmi hinaptinqa presentakamuymanmi nispa riki nin rikaw. Ña ya que lluqsinanpaq ña ña preparasqaña kachkan nis chaykunatapas tumpata riki rimakachan wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kaqay kaypi nichkan presidente comisión fiscalización pas manaña creenñachu kay del Congreso, pues presidente comisión fiscalización Congreso paypas manaña creenñachu mama Boluartepi, ya Boluarte tariki tumpachkanku kay Cerronwan yanaparusqanmanta, ciertochu yanaparqa imayna kikin yachan riki wawqillaykuna pallaykuna, pero manataq riki rimanchu, rimanman kara chiqaptamiki qallariyninmanta arí yanaparqani o manam rirqanim payta maskaq personalmente nispapas qiwinmanpas ay chaynapiqa riki ama kayna llumpay rimaykuna kanmanchu kara kikillantaqmiki simillanwan riki llullankunata haypachikuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces está kunan riki manas kay Perupichu según chay qillqakuy qillqayanman hinaqa tarikun sino huk lawpis kachkan nin, bueno maypiya chaypiya tarikuchkanpas. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. A ver, más rimari riki kay política nisqanmanta. Kaynamanta lluqsispanchik kay bomberos voluntarios maña tiyaykuykusunchik wawqillaykuna. Bomberos voluntariosmansi kayna empresakuna riki regalaykun, por ejemplo kay empresa JMC nisqansi donaykun riki 20 modernos pickups nisqanta, riki modernos camiones, camionetas de bomberos pickup nisqanta. Chay empresa mana imallapaq gratis donaykun riki wawqillaykuna pallaykuna. Diversos modelos como Vigos Plus, versión estándar, Limited, Vigos Pro nisqanta riki Jim, New, Rimac. Entonces paykuna regalaykun kay bomberokunaman wawqillaykuna pallaykuna, bomberokuna, bomberos voluntarios mana presupuesto kanchu riki, todo voluntario, todo propinallawan paykunaqa kawsanku riki. Porque son bomberos voluntarios, pero no tienen sueldo, mana sueldo qampas, ñuqapas, pipas bomberos voluntarios kasuwanmi wawqillaykuna pallaykuna. Simplemente rinki hinaspayki escribikunki kayta munani voluntario, pero mayqintaq chay ventaja nisqan pasajekuna kan gratis riki, a veces ninqa omnibuspi o kay Huamangapi riki gratis purikunki chay carnetwan riki, yo soy bombero nispa carnetwan gratis purikunki, hasta pasajes avionkunapi descuento kan wawqillaykuna, pero qunqaytapas ima emergenciapas karun avionpi riki pasakunki riki baratochallapi wawqillaykuna pallaykuna. Chaykuna kan beneficio nisqankuna, pero a veces ima emergencia kaptinpas munay mana munay pawarinayki riki, pero según riki, según mayqinpaq preparasqa kasqaykiman hina, porque chay bomberospiqa riki achkami kan, ahí está pues los primeros auxilios, emergencias kachkan riki, especial kuna comandokuna riki, porque achka especialidad paykunapa riki manam llapachallan, claro, yaqa llapanku llapanta ruwananku, bombero, bomberollapi riqsinchik llapantapas riki, hasta chofermanta qallaykuspapas riki. Pero bien wawqillaykuna pallaykuna ñuqamantaqa kayna empresakuna, wak empresakunapas chayna regalanman imakunatapas yaqa nichkarqaku. Kay Huamangapipas igual kay bomberonchikkunata kay gobierno regional yanapan riki, allichachipun maquinankunata, llapa imakunatapas, presupuesto quruykus, a veces provinciapas yanapanmi, chaynalla riki wawqillaykuna pallaykuna kawsakullanku kay bomberokuna. Pero mama gobierno regalan pachata bomberokunaman mana valeqta wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay mama Boluarte riki regalas bomberokunaman bombos, platillos, fotokuna, videokuna prensampa riki alabasparaqa mama Boluarte gobierno regalaykun bomberokunaman chaqaya sumaq pachankuta nispa. Kaqay comandancia departamento de Lima sur de Cuerpo General Bomberos nin riki chay pachakunata kutichipuchunku chay equipo de protección personal, porque equipo de protección personal sutin chay pachan, chay casco, chay botasnin. Chayta kutichipuchunku nin wawqillaykuna pallaykuna. Haykapiraq chay equipo proteccionta kay mama Boluarte qurqa kay 24 de septiembre chay punchawta riki wawqillaykuna pallaykuna qunman kasqa riki. Hinaptin chaqay huk simulacro nisqanta ruwanku wak Pachacamac nisqanpi, chaypi chay iskay bomberokuna chay pachawan pachakuykuspa yaqalla wañurunku wawqillaykuna pallaykuna, porque bomberokunapa pachanqa mana ninapapas kañay atinanmiki. Mana ninapas kañanchu chay pachata, ima especial pachayakakunpas imamanta ruwaranku bomberokunapa pachanta, yakuman yaykun, entonces mana faciltaq nuyunchu, kay naman este ninaman yaykun, ninapas faciltaq mana ruparunchu, porque kay cualquier kay pachanchik hasta sansallapas pawaykamuwanchik, hinaspa kay pachanchiktaqa narunmi, ruparunmi, wawqillaykuna pallaykuna, ruparun, uchkullatañam ruwaparun ratuchalla. Entonces chayna kay pachanchikkunaqa simple pachalla runa este ninapa rupanan. Ay bomberokunapaq mana especial imankunapas wawqillaykuna mana ni casconpas ni botasninpas kay ni pachanpas mana napa mana ninapa rupanan mana faciltaqa tuqukurunmanchu, especial pachanku wawqillaykuna. Incluso ninku chay pichanallankuraqsi, chay nina wañuchinanku pichanallankuraqsi cuestakun 400, 500, 800 soles kay Vinchospipas chayna kachkan rikaw, mana bomberochu kan, pero kachkan defensa civil rikaw. Chay defensa civil rantisqa pichanachakuna, chay pichanakuna cuestakun wawqillaykuna pallaykuna, casi 1000 soles chaynakunas cuestakullan, chay chay pichana riki maqtacha imapas hinaña cuidana riki wawqi, suwamantapas qunqayta chay chay wischurunamantapas rikaw, nina amachaq rinki hinaspa kutichimunayki mana dejaramunaykichu rikaw, mana cualquier pichana. Ñuqa pensarqani kayqa yantakunamanta chayqa laqla yantakunaman chayta ruraykuyman nispa, nin manam chay especialmi chayqa, manam ninapas munanchu chaytaqa, porque chayna yantakunamanta ruraykus kayna yaqa cuerokunamanta ruraykus chaytaqa riki ruparun ratuchallam qityarun qispi, hina manam chayqa valenchu nispa riki rimanku. Ñuqapas hakarayaruniraq ancha nispa riki. Igual kay mama Boluarte regalasqa kay pachakunata hinaptin chay pachakuna riki chaqa chay nata ruwanku chay simulacro nisqanta chaypi chaqaya nina ayparun chay pachataqa hinaptin nin riki chay pachaqa valenchu kutichipuychik nispa nichkan comandancia departamental Lima Sur wawqillakuna pallaykuna. A ver, chayna wawqillakuna pallaykuna kay empresas particulares privadas nisqankunaraqmi allinta ruranku, gobiernoqa hasta bomberokunamanpas mana valeq pachakunata regalayku. Claro, no musuq chiki musuq kayninpiqa, marca chiki marca kayninpiqa, pero mana riki bomberokunapachu, será pues para otro tipo de personas o mala calidad chiki o casopiqa chaynata nisunchik rika. Nichkan 1134 equipos distribuidos en 24 de septiembre por Boluarte, comprados el 2019 watapiraq por valor de 12 millones. Empresa Hadar SRL y Free Equipment México, chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna comunman kasqa chay pachakunata, mana valeq pachata. Chay empresakunapas engañaykamun wawqillaykuna pallaykuna riki upallantaq hasta gobiernota riki. Alcalde chayta ruwarunman, hukaqnin funcionario tayta Oscurimo, tayta Juan Carlos natinqa riki hasta Contraloriapas denunciamos al alcalde por compra de este equipo mana valeq nispa chay kutiriykumanku. Y mama Boluartetaqa ni Contraloriapas ni pipas imatapas ninchu. Claro y claro. Wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapi, kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga ukupi ña kachkan ña musuq rector rikaw, kay rectorpam kay, a ver, sí, justamente nuevo rector kachkan niki tayta Emilio Ramírez, paymi ganaykullan hayninpa eleccionpi hinaspa niki ña nichkanña rikaw kay universidadpi kay principalmente kay residencia universitaria nisqanpi ruwachkanku riki especial wasita riki chay olimpistakuna samakunanpaq rikaw. Entonces chay wasita riki kay Oscurima rimakachachkan ariykuytaña rikaw apuraman rikaw tuku mana ni tukupachispachu sino manaraq tukuchichkaspa más o menos chata rikaw qhispisqata quizapas mana sumaq ventanan churasqa, mana sumaq punkun churasqa o punkun churasqapas quizá mana riki ima niswantaqa mana suma sumaq tukupasqa nisunchik. Chaynata entregayta munachkan kay tayta Oscurima, timi tayta Emilio Ramírez, actual rector, nuevo rector de la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga nichkan, ñuqaqa chaskisaqchuqaya ima obratapas manam ñuqaqa chay harinanta dejasaqchu, chay inauguración ruwanta manam chay harinanta dejasaqchu. Obras inconclusas. Entregaspaq entregawachun completuchata tukusqata llapa iman instalasqakunata quizás entregaykunqa mana luzniyuqkunata cablenkuna chay bañoman chay llapa ima chankuna sasacham chaychakuna churaypa rikaw interruptor cañito cañuchakuna llavichakuna en fin accesorios ninku chaykunatapas quizá mana sumaq churasqatapas entregaykunqa rikaw y chaykunata nichkan manam chaynataqa chaskisaqchu suma sumaqtam tukupanan entregawananpaqqa nispa wawqillaykuna pallaykuna ña nichkanña el nuevo rector advierte nichkan adviertichkan kay tayta Wilfredo Oscorima kay tayta Wilfredo Oscorima kay tayta Emilio Ramírez nichkan rikaw actual rector manam chaskisaykichu tayta Oscorima nispa. Y kayna rectorqa allin qallakuykun kallpan wawqillaykuna pallaykuna ojalá sitionman churaykullanqa universidadninchikta hinaspa tanto académicamente tanto educacionalmente tanto imankunapipas quizá hatunchaykullanmanpas porque universidadninchikqa paqway ni ima listapipas rikurinchu qaya ni lista de ranking mejores universidades chaypi rikurinchu mana rikurinchu wakiqkunapipas claro SUNEDUpa autorizasqan autorizasqa kayninpi pero ultimollapi quizá chay ultimopi kayninmanta hatunchaykullanmanpas chay chayllamanpas chawpi chawpillamanpas churaykachinmanpas porque kay universidadninchik wawqillaykuna paykuna antiguo antiguo rikaw chay antiguo kasqanman hina qhawachikunan riki chay calidad educativa nisqankunata o chay primer puestokunapi imakunapipas investigación ciencia chaykunapipas kanan rikaw y chaynapi kay universidadmanta lluqsiq estudiantekunapas qhawasqa kanan rika universidad mayman lluqsiramun San Cristóbal sí pues buena universidad kunanqa ima ninku mayman lluqsiramun San Cristóbal ya despreciando universidad porque huk kaqnin profesional ninqa maymanta soy de la ves de la uni buen estudiante buen alumno buen profesional mayman San Marcos sí pues calidad una buena universidad pero San Cristóbal San Cristóbal ya chaynata ninku wawqillaykuna pallaykuna kaytaqa nichkanchik imam kaqta ñuqa uyarini kikin rinriwan wawqillaykuna pallaykuna chaynata kay aeropuertonchikmanta rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna ña riki las 10 de la noche nisqaman chayaykuchkanchikña kay aeropuertonchik aeropuerto internacional Jorge Chávez chaytami kay diciembre killapi inaugurananku karqa riki arichaykunanku karqa rikaw hinatin atipakuchkarqaku hinatin pero mana arinan munaqkunapas kachkarqataqma principalmente chay especie ima empresa ninchik corporación chaykuna mana munarqachu amaraq na Pascua pasaytaña arispaq ari nispa nirqa porque mana chay antiguo localninkumanta kuyuyta munachkankuchu porque sasaya chay trasladakuy rikaw chay sistemankuna apay maquinankuna tukuy chay apay riki sasa mana fracasayta munankuchu ñataq riki kay diciembre killapiqa ña riki pasaykunatapas wakiq qullqisapakunaqa adelantawaspaña riki rantichkanku reserva nisqankunata entonces chay máquina desconectaykuspaqa iskay kimsa punchawllapas atrasakunqaku y chaykama riki chay reservakuna perderunqaku entonces chaynapi mana munakacharqakuchu rikaw natinmi riki kay diciembrepaq ama kay Navidad Año Nuevo hamuchka ama nispa mana munarqakuchu arinankuta kay 18 diciembretam arinanku karqa pero kunanqa haykapiñas arinqaku 30 de enero y chaypipas quizá manapas arirunqakuchu porque chaypas ña carnaval ña hamuchkan rikaw porque kay killa kunanmanta pacha kunanmanta kay noviembre chaymantaqa hamuchkan riki kay diciembre 9 de diciembre chaymanta hamuchkan kay Navidad, Año Nuevo, chaymanta hamuchkan Carnaval, hasta Pascua riki fiestakunaqa qatirischalla kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna hatun fiestakuna rikaw aunque kay quizás kay Todos los Santos chaykuna mana riki hatun fiestachu pero sí Año Nuevo, Navidad chay hatun fiesta, Carnavalpas hatun fiesta y Pascuapas Semana Santa chaypas hatun fiesta. Chaymantaqa chay junio killapiqa ya tumpa tumpallañami manaña nishuñachu 28pas riki karusuña riki. Entonces chaynapi mana munankuchu arinankuta quizás suchurunqapas manapas riki kay 30 de enerotaqa arirunqakuchu riki pero ña anunciasqaña kachkan wawqillaykuna paykuna ñas kay aeropuerto riki sumaq tukupasqaña kachkan kay musuq aeropuerto doble avión tiyanayuq, mana kayna avión iskay avión tiyanayuq kanchu maypipas may llaqtapi kachkan huk lawkunapi kaytaqa, pero kay principalmente Latinoamérica nisqanpiqa mana kanchu. Único aeropuerto kay Limapi rikapuwachkanchik, mejor aeropuerto a nivel Sudamérica wawqillaykuna pallaykuna. Iskay tiyanayuq, huknin riki kanja especial nacional internacional, hukninñataq riki puro internacional kakunqa rikaw. Y chayna chay container nisqanchu chay pasajero subinan bajananpi chaypas achkasu wawqillaykuna, yaqa 50 más nin. Más de la mitad kakuchkan riki chay punta aeropuertopaq a la mitadchalla karqa 27 nisqan chaynalla karqa, kunanqa más de 50 tantos kakuchkan riki chay runakuna bajanan subinanpaq rikaw. Entonces moderno aeropuerto llamkaytañam deben rikaw. Bueno, paykuna chiki imaynatapas ruranqaku rikaw. Pero chaqa willamuchkaykichik qam illayta munachkarqanki chay rikaw. A veces kachkanmi chay pasajes los low cost nisqan rikaw 30 dólares challapaq, 30 soles challapaq 40 soles. Entonces chay chaykunawan quizá illaytapas munachkarqanki. Y ñuqapas rika munapakuni, pero mana ya tiempo kanchu illananchikpaq. Entonces watamanña, watamanña kay musuq aeropuertoman chayasun. Chay chay kunanqa ancha aeropuertomanta rimaspa Limapis kay aeropuerto muyuriqninpiqa kakuchkan mucho chay congestión vehicular nisqan wawqillaykuna panikuna. Ima ninantaq chay congestión vehicular? Ima ninantaq? Llumpaysi carrokuna riki chayman rich, claro, pasajerokunata apaspan chayamuqkunata naspan kunan kay APECwan riki quizás chayamuchkanña turistakuna y chaywansi llumpay kichkillaña kachkan, mucho congestión vehicular nichkan wawqillaykuna panikuna. Chay huknin aeropuertota arirunqa hinaptin astawan más congestión vehicular kakunqa nispataq nichkanqa. Entonces wawqichalay panichalay, bueno, paykuna chik solucionan kaytaqa rikaw, porque paykuna riki manejanqaku chay runakuna apakachaypaq rikaw, negocionkuna paykuna, por lo tanto anchanqaku rikaw. Entonces kaywan tukupanaypaq, kay partechamanta tukupanaypaq, kay Perupi kan kakunqa rikaw, kay Chincherostawan ruwaptinkuqa iskay aeropuertos internacionales hatu hatun aeropuerto Chinchero kay Cuscopiapi haykapiraq chay tukunqa riki, pero allinllani avanzarusqaku. Y kay aeropuerto internacional alli allin aeropuerto, mejor que llapallan aeropuertokunamantapas nichkanku. Chaynataq riki kay Callao, Callaomanpas chayakamunqam hatu hatun crucerokuna, chaypaqmi ña sumaqtaña allicharachinku nichkankumika. Entonces mana chayllachu arinqakutaq kay noviembre killapi kay megapuerto Chancay nisqantin, entonces chaykunawan mejorakuchkan kay Perú llaqtanchik. Mientras politiconchikkunañataq riki kay Perú llaqtanchiktaqa riki hachachaypaq hachachallachkanku wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Mientras huk parte riki bendición nisqan hina kachkan, huk parteñataq politiconchik hachanchikkunañataq astawan hachachachkan riki wawqillaykuna. Pero kikinku pura tukunakuchkankutaq, chaypis kachkan. Kikinku pura tukunakuruchkachun, hinaptin ya kikinku pura tukunachakuy tukunachakuspanku tukunakurunqaku, huk iskayllaña puchuchaykutinñachiki ñuqanchik llaqta runañataq kutiriykusunchik wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, a ver, chaymanta imatawantaq rimarisuanchik, a ver, chaykamallachu karqa. Kayta rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna, a ver si tenemos audiencia para hablar sobre la política doble Antauro Humala. Antauro Humalamanta wawqillaykuna pallaykuna rimacharisunchik ya. Ya. Entonces, a ver, vamos a ver si de aquí kayman maychaq chay maytaq chay wayllukuchay kay. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kaymanña pawaramusunchik, ahora sí. Ya. Yachasqanchik hina riki qayninpakuna ña publicaykaramunña kay Ipsos nisqan puntachkan riki mama Keiko, qatichkan Antauro, qatichkan kay tayta ima sutin kay Carlos Álvarez, qatichkan Sagasti. Entonces kaqay kaypi kachkanña lista rikaw, Keiko, Antauro, Carlos Álvarez, Sagasti, Hernando Soto, chaykuna rikaw. Kay lista riki chayamuchkan de acuerdo a Ipsos, chayta kay Perú 21 pi publicaykaramunku posibles candidatos. Entonces, mama Keiko riki perderunqa Antaurowan, chayta llapa politicokuna manchakuchkan rikaw. Tayta Castillowanpas riki perderunmi, entonces nichkanku riki Antaurawan perderusunmi, mejor Carlos Alvarez, mejor Sagasti, chaywanqa kuskaraqmi gobernasunchik, Antauruqa yaykuruspaqa manas mallichiwasunchu, kutiriykuwasunpas. Imaynam rimakachachkan presidente delincuentekunatapas lliwmi wañurachisunchik, fusilasunchik nispa rimakachachkan, qunqaytapas chayta cumple imarunqapas. Pero constitucionpi rimachkanmi chay pena de muerte nisqankunamantaqa, solo queqa chay pacto de Costa Rica nisqanmi mana dejachkanchu riki. Estados Unidos democracia, democracia ninku, api kan pena de muerte kan riki. Chayna chay silla eléctricawan wañuchiy chaykuna kan, normal. Entonces chayta aplicayta munan kaypipas tayta Antauro riki, chay preso delincuente nisqan sutinchasqankunawan. Hinaptinriki ya Antauro entre Keiko segunda vuelta, no, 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 no. Antaurotam wañuchinanchik políticamente nispa niykurun. Y chay wañuchinankupaq utilizaykunku poder judicialta wawqillaykuna pallaykuna. Poder judicialtam utilizaykunku chay tayta Antauro wañuchinankupaq. Hinaptinmi kunan tayta Antauro ña wañusqaña kachkan políticamente, pero manaraq kayqa nisunchik paqwayraqchu, sino kachkanraq posibilidad porque pay nakunqaraq chay recurso apelación nisqanta ruwanmanraq o hasta Tribunal Justicia chayanmanraq o quizás hasta no de a nivel internacional riki chayanmanraq rikaw. Pero yachasqanchik hina kay actual gobierno, kay actual politiconchikkuna, congresonchik mana ni chay organización internacionalkunaq kasunñachu wawqillaykuna, mana ni kasunñachu. Caso de tayta Alberto Fujimori mana kasurqakuchu. Caso chay asesinatos mana kasuchkankuchu, hinaptinqa quizá internacionalmente tayta Antauromanpas sayapakaramunqaku, hinaptinqa mana kasunqakuchu riki, no, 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 esos son imaynam huk law paiskunaqa ñuqanchikpa decisionninchiktaqa paykunaqa yanqachanqakuq nispa mana kasunqakuchu riki, llapachanku hapipakuruspanku, porque chiqaptapuni manchakunku ya kay tayta Antaurutaqa. Hinaspa riki chay nankuna chay qatichupankuna, qatillinkichunkuna mana munanchu riki jefenkuna fusilasqa kananta, ¿no? Porque nichkan riki llapa presidentekunatam riki chay punta pasaqkunata mana sino chay pasaq presidentekunatam riki chay suwa kayninmanta delincuente kayninmanta riki wañuchisunchik nispami. Tinqa chaywanqa nichkanku paykunata qallaykunqa lliw jefenchikkunata, allin suwanchikkunata, sumaq sumaq corruptonchikkunatam riki Antauruqa wañurachinqa, hinaptinqa pi corruptowanñataq gobernasun, corruptokuna chinkarunqa, corruptonchikkuna riki tukurunqa, hinaptinqa riki manaña defendiwaqninchik kanqañachu. Ñuqanchikpis corruptitos y hatun corruptonchikkuna manaña kaptinqa taksa corruptochakunataq chinkarachiwasunchik. Mejor, mejor ama chayna kananpaq, ya mejor Antaurutaraq puntata chinkarachisunchik nispanku mediante poder judicial ña chinkarachinku wawqillaykuna palaykuna. Pero nichkanchikraq kachkanraq apelación. Nichkanku, nichkanku apelasunchikmi nispa. Hasta a nivel internacional apelana kanqa nichkanku chay nankuna riki qatiqninkuna riki. Qayariku wawqillaykuna palaykuna qayna punchawpaq kay poder judicial declaraykun riki ilegal partido Antauro Humala. Hinaspa ordenaykun cancelasqa kachun chay qillqasqa kaynin nispa, qillqasqa chay Jurado Nacional de Eleccionespi manaña riki. Por ejemplo, incluso letrerokunata churachkarqakuña kay Huantaman rinapi, no sé maykunapis rikuchkarqaniña chay Antauropa chay simbolochanta riki, chay chakanachata. Pero chay chakanachatas kunan borranankuña manaña existinanñachu. Hinaspataq llapachallan chay oficinakuna rikaw, oficina de Antauro, porque mana partido político-pam Antauro sutin wawqillaykuna paykuna chayta pantawaqchik. Ima ninantaq chay Antauro? Alianza Nacional de Trabajadores, Agricultores, Universitarios, Reservistas y Obreros, nispan chay Antauro. Y chaymanta pertenecen kay Antauro Humala Tazopas rikaw, como socio, riki, como fundador, aunque no directo, indirecto, rikaw. Entonces, ari ama chayna runanpaq proteginakurqaku, mana Antauroqa huk runallam, como cualquier personallam, manam paychu dueñoqa nispakuna, incluso riki rimakacharqaku, pero chaykunapas mana atirunchu wawqillaykuna paykuna. Porque chaqay riki qatiqninkunapas chaqay ari redes socialeskunapi tukuypi rikunchikma riki Antaurawanqa chaypi delincuentekunan wañuchisqa kanqa, kay constituciontam tikrasunchik nispamiki qallakuykurqa riki. Entonces kaypi paykuna justo chay rimasqanta riki utilizarunku como arma político wawqillaykuna pallaykuna. Rimasqanta. Chaqay riman kayta, waqta wakta, llapa politiconchikkunata, jefenchikkunata wañurachinqa. Chaqay rimasqan kachkan, va a asesinar los, va a fusilar a los presos delincuentes ninmi. Kay constituciontapas yanqachan, hinaptinqa constitucionninchiktam defendenanchik, chay suwa jefenchikkunata, chay patronninchikkunata, chay llapa líder politiconchikkunatam, chay chay delincuentechanchikkunatam protegenanchik nispanku kay desde el poder judicial niykurunku ilegal inscripción de Antaura. Como ilegal kachkan hinaptinqa ima pasakunqa chay namanta riki chay Jurado Nacional de Elecciones chay chaypi chay qillqasqanta borranqaku. Y llapa oficinas a nivel nacional chayta chinkachinan wichqananku wawqillayku obligamuchkan riki ya chin wichqanankupaq manaña existinqañachu kay Ayacuchopis karqañam riki oficinan. A nivel nacionalñam kichachkarqaku oficinankunata, hasta letrerokunatapas qillqachkarqakuña ya wichqakunan wawqillayku wichqakunan. Aunque quizás paykuna ninqaraq riki amara wichqasunraqchu apelasunchikraq chay apelacionpi chay ganadoreswanpas nispa, pero bien wawqillaykuna pallaykuna ñariki poder judicial wañuykarachinña Antauropa partidonta. Paykuna ninrika antidemocratam chay Antauro, pero chiqap antidemocrataqa kikinkutaq kachkankuqa. Kay constituciontapas paykunaqa sarukuykuspa munasqankuta ruwakurunku, kikinkum chay anticonstitucionalkuna wawqillaykuna pallaykuna ni kikinku constitucionninkutapas respetankuchu. Allichaparunku paykuna constituciontapas kikinkupaq hina, mana llaqtapaqchu. Paykunam chay antidemócratas, paykunam chay anticonstitucionalkuna. Porque mana chayta ruwaspalla sumaq defendinmanku, defendichkankumiki chiqapta, mana ni constituciontapas tikrankuchu nispachi kaymantapas defendichkaswanchik, pero mana chaynachu wawqillaykuna pallaykuna. Chay pena de muerte nisqanmanta, por ejemplo, Fujimori, Fujimoristakuna nirqaku pacto de Costa Ricamanta karunchakusunchik chay pena de muerte kananpaq. Y chaymantachu chay partido Fujimori borrasqa kachkan? Mana. APRA, por ejemplo, APRA mañarqa chay pena de muerte chay violadores nisqanpaq. Y chay rimasqanmantachu partido aprista anulasqa kachkan? Mana. Astawan partido apristatapas kaqlla rikurachimunku kay hamuq eleccionpaq. Antauro niykurun pena de muerte a los presos delincuentes. Ah, eso sí es peligro para la sociedad. Pero imaynanpi nichkanchik, kay encuestakunamiki tayta Antaurota puntaman churarun, rikaw. Keikop qhipachanman natinmi. Antaurowan Keiko, Antauro ganaruwasunchik, por lo tanto, corremos peligro. Hay que eliminar, eliminarunkuña. Carlos Alvarezwanqa mana peligrochu, porque Carlos Alvarezqa manteninqa, rikaw, rantiykachikunqa. Sagasti, Sagastiqa riki, el rey de los caviares, caviar, ñami gobernawanchik, ñami rikurunchik, imayna hayk'ayna kasqantapas. Hernando de Soto, hinaptinqa todo fujimoristakuna qhipanta qatikamuchkan wawqillaykuna. Carlos Álvarez también es un fujimorista. Claro, Sagastillachiki izquierda, pero es de la izquierda caviar. Pe. Hernando de Soto es otro fujimorista. Rafael López Aliaga, paypas es otro fujimorista, actual alcalde de Lima. Entonces, todo Keiko castellan ya hinaspaq niykunqaku kay qhipan qatiqkunaqa riki, mama Keikomanña riki qhipiykachisunchik cargochata riki wamaqllapaq nispapas qhipiykachinqaku. Pero huk Antauro chawpipi kanqa huk nisunchik ya otro mana kanchu riki chaypi churanapaq único Antaurolla karqa de la oposición ultra nacionalista mana ni izquierdapaschu porque pana riki izquierda ninapaq pay suti aunque wakiqkunaqa ninku ya izquierda nispa. A ver, kay listamanta pikunataq, a ver, Alfonso López cha, nada, paykuna kasta. Verónica Mendoza quizás, pero Verónica Mendoza y Sagasti son de la izquierda caviar. Rafael Belaunde, ultraderecha. Pérez Buter, otro chupame. Entonces ya no hay pues, paykuna. Entonces, políticamente ya paykunallaña kanqa. Manaña kikinku puraqa anulanakunqakuñachu ni partidonkutapas, mana wawqillaykuna pallaykuna. Castillomanta rimaspa pampachawaychik, Castilloman kutirinaypi. Porque Castillota mana cuentata qukurqakuchu wawqillaykuna pallaykuna. Encuestapi mana rikurirqachu, ultimollapi ña cuentata qukuruptinkuqa ña rikuramurqaña, ya tardeña karqa rikaw. Y ganaron rikaw segunda vueltapaq. Segunda vueltapaq manaña ima ruwakuytapas atinkuña, simplemente yanqachayllaña, terrorismoman tumpayllaña rikaw, tukuywan chay eleccionqa manam valinchu, fraude chaykuna rimakachaq hukkunataña qurquramunku mana atispanku rikaw. Antauro, mientras Antauroñataqmiki desde carcelllamantaraq chay rimaynin karqan, pero runa antes más runayuq kanmanqa karqa, sino queqa riki kay hamuq protestakunapimiki yanqachakurun rikaw, mana chay simin rimasqankunata cumpliykuspa rikaw. Mil, cinco, haykanimi, medio millón de reservistata ñuqa movilizasqa, nunca movilizado medio millón de reservistas. Entonces, ahí está, pues, cuidachakurqa rikaw, yanqachi cuidakurqa, pues, ahí está, la han anulado su partido, partido anularon wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, hukaqnin chay tayta Castillo hina lluqsiramunanpaq, ama lluqsiramunanpaq ña cuidachkankuña rikaw, chaypaqmi kay encuestapi churachkanku puntapi riki, hina kastallankuta rikaw. Quizás un Soto, un Soto puneño, pero paytañataq mana ancha riqsinkuchu rikaw. Quizás huk outsider lluqsi imaramunqa, quizás, quizás, no sé, pues wawqillaykuna pallaykuna. Ahí a ver, ima ninqataq antaristakuna kaywan, ¿no? Ahí está Antauro. Expresidente Tribunal Constitucional pas rimanman kasqa, tayta Antaurowan, kikin Antaurowan ya mana partidowanchu. Chaynata riman riki kay Ernesto Álvarez. Entonces, ya chaypas, chaywan imapaq, porque amaña chay tribunal pi chay mama actual presidenta rimananpaq rikaw. Entonces, a ver, vamos a revisar, no sé si ahora o otro momento vamos a revisar sobre su partido Antauro. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Antauromanta rimarisqaqa. Entonces, ya kaypi rimaykunchikña imaynanpi tayta Antaurota hurqurunku rikaw. Porque es un peligro, qhipanta hatichkan y seguro y seguro ganarunman karqa presidenciata rikaw. Pero kunan hurqurunku chaywanqa ya política hinaspa nichkantaq chay partidopi kaqkunaqa seguramente tikrakuyta munanqaku hinaptinqa niykaramunqaku ya manam tikrakunankuñachu. Todos los afiliados a partido Antauro inhabilitasqa kachunku iskay kimsa watallapas hasta elección pasanankama ninqaku awqillakuna, porque chaytapas rimasqakuñas. Pero ichaqa amaraq kunanqa qunqayta chayna ruwakachanqaku hinaptinña chaytaqa publicaykurusunchik. Kunanqa amaraq, porque simplemente partidollantaraq chinkarachisunchik nispa nichkanku awqillakuna. Entonces Antaurota inhabilitanqaku rikaw. Partido inhabilitasqa kaptinqa manaña huk partidowan riyta atinqañachu chaynatas piensachkanku awqillakuna paykuna. Kay poder judicial chay atiysapakunaya, porque nichkanku rikaku Antaurota hurqurunchik qunqaytapas hukpa huknin kaqnin partidopas invitarunqa, porque chaypis kachkantaqmi invitado rikaw. Hinaptin chayna Castillo hinapas ganaymarunqapas ama chay pasakunanpaq. Partido Antauropi kaqkunaqa como partidon chinkarun, por lo tanto miembronkunapas inhabilitasqa kanan nispa chaytapas qiwichkanku awqillaykuna pallaykuna. Así que estarán pensando nuestros amigos etnocasi yanqañam qurikachallachkanku kayna wakna nispa, pero atiysapakunaya kayna rurachkanku atiysapakuna wawqichallay panichallay. Chaynaqa tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta wawqichallay panichallay. Feliz Todos los Santos paqarinkaw, feliz día de los imaninchikmi wañuy ninku ñuqanchik llaqtanchikpiqa manam día de los muertoschu, porque chay huk lawkunamanta apamuykunaqa rika son día de los muertos, Halloween, chis Halloweenpas karqa. Huk costumbrekunataña rikurichimusqanku rika. Bien, wawqillaykuna tukupayninman chaykullanchik kay programanchikta.